N baadiŋ jiibeerilaalu, n be ali bee kontoŋ na ali too niŋ ali kontoŋo la, ali niŋ ali baadiŋ Malam Jaara Fayinke. Baawo n bee ye a kalamuta le ko, musoolu fanaŋ niŋ i naata a jiibee n na karte fayi kuu ɲaalu to, aniŋ bankoo taamandiri ɲaalu to, i fanalu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ne ko, i ye ɲantoo soto a kuwo kono baake le. Woto niŋ a be wo ɲaa, n naata a je ko Janjanbureh la taarikoo kono, a nene maŋ soto puru musoo ye finti, ka palaasoo ɲiniŋ, palaasoo miŋ ye a loŋ ne ko wo loŋ dipiteeyaa ɲiniŋo ti. Woto nte ye a jiki le ko, niŋ i naata a jiibee, kuwo doolu be keeriŋ miŋ ye a loŋ ne ko kewolu te wolu saata la noo musoolu ye dipitee buŋo to. Bari musoolu faŋo le se wo saata noo, i faŋolu la koleyaa kuwolu minnu be laariŋ i kaŋ, i faŋolu le se wo saata noo. Woto n be daaniroo ke la Janjanburenkoolu la, aniŋ bankoo moolu la n se kafu ɲoo ma, ka musoolu taa ka i faasaa, soko musoolu minnu ye a loŋ ne ko i se a ke noo le, ka sii moolu tooyaa la dipitee buŋo to.